Jotono lai thangnai 27 August ni horni jorao Kamalpur Manik Bandar ni Sriram kamio chini bukhukjwk khoroksa horni 10ta 11ta khoroksa borok phainai, Sukla Boido phainai, bono romphre somphre khlaikha. O patimung chini Tripura hao puilaya. Amo hai patimung lai thangnai bisio kwbang nini lai thangnai 70 bosor omo hai satok pitok khaijakmani, romphre somphre khaijakmani. Abo chwng tini kwtalya. Aboni bagwino chwng ma sao tini BJP ni National President JP Nadda Khumulwngo phai bason rwi tongphai je chini borok rok phainai tongthok chathok tongo, kunu walai sulai kwrwi kha, romphre somphre kwrwi kha, prosason naithok kheno chalok tongo hinwi sao. Tini example bo phai tongmani salo se omo hai wngwi tongo. Tini chwng dadak sidak khe je chini borok rok bwswk satok jagwi tong. Tini aro haching chini president khukti norok khna khna je bazar hati phai achomsa khe chokor phaimani. Nini da seng tubui dai chini borok rok wngwi thwi bai khe even SDM phai se hatio phainai marking khlai sapai khe je bara tongnai rok, chakri khlainai, rwng swrwng tongnai, porinai rok, norok joto jani jani nogo thangbai sidi hinwi. Amo tamo bomo hai prosason ni om failure hinwi ang sanani muchungo. Haini bagwino chini demand, chini sanmung obono je bono supreme punishment ma rwnai, bono chwng phasi naio. Omo tamo waisa ya, mo hai kwbangma no wngkha, tini khna khnano chwng pogwi thango. Jate pogya twi chini haini bagwino chwng Greater Tipraland nango, haini bagwino chwng khorang chirigwi tongo, bubagrani bisingo thansa wngwi nai chini manthaino chwng manani bagwi, chini abo chwng sampradayik ya chini songbidhanik manthai chwng sano, haini bagwino ang chini hasteni chini CM no bo ang koinani muchungo dakti dodoro o je party thangmani abono solution khlai rwdi, tai je borok je dusi khainano bono dakti romwi nai bono punishment rwna nangthung. Aswk. Borok rok dukan ri tongmani dukan rok porjonto swbai khibaikha. Aswk khe chini borok to gorib bongso borok. Amo nok nukhungni wak rok quintal quintal phalwi tongphaimani borok samli malailiya. Borok ruphrajagwi se ojon wnglaikha. Aswk khe borok jolijagwi chini Tiprasa rok nok nukhungo bondo thangkha. Bazar hat to tongredi. Kemno khaiba buoi togwi last khlaikha. Kemno bo amchaio thangwi kebo chini borok rok bolong bising rogo se hapchio. Aswk khe khlaikha. Abo hwnkhe belai khe chaya, belai omono tibro ninda khlaio. Chwng TWF, Tipra Motha, YTF chwng abono tibro ninda khlaio. Tamo hwnkhe tini ang sanani muchungo chwng media rokni bisingono lukurokno sana muchungo je rapist no bo gonodorshon khlainai, bono kunu colour kwrwi oro, kunu dhormo borno kunu kwrwi. Khoroksa rape khainai bono sadharon borok nugwi phaiwi kisa misa buma bai se aswk wngwi tongo hinkhe o gonotontro hao borok sogwi kha. Bichar maliya chwng aswk khe khlaijak kha. Kintu oro chwng wanjwi bosong, omuk bosong hinwi samani kok ya. Je borok rape khlaio, bono niyom mote bono sasti, kothor bhabe bono sasti rina nango, je bini phasi wngnani wngthung chwng tini oro dabi khlaio, je borokno bono phasi riya hinkhe teibo borok wngnai, karon bono sasti rima kwrwi hinkhe tai khoroksa bo wngnai, bo kiriliya, aboni bagwino bono kothor bhabe sasti ma rina nangnai chwng dabi khlaio, chwng bwrwi rokno dabi khlaio je bono phasi rinani wngthung. Ar o jagao je boni karonai je Tiprasa rokno oro thangwi chini borokno bumani, tomani, dukan pat sokmani, je rang ri twlang thangmani, o borok rokno para amchaio thangwi da bolong twlangwi badukhung rok twlang thangnai rokno borokno nai nai police prosason arrest khainani wngthung. Jodi arrest khaiya hinkhe bikolpo chwng chinta nanai. O chinta dharao no chwng tini oro chwng norok bwskango kok ma sao, lukurokno sao, phaidi chwng thansa se nango. Nukha da, nukha da obostha? Ang Tiprasa rokno sana naio, je borok rok party no torjak tongnai rok, tabuk nukha da norok? 80 sonni dangao bahai wngkha, Tiprasa sai sai butharjakha. Tini o kok sakha hwnkhe sampradayik kok sawano, kokhono sampradayik ya obo, kubui kok. Chini bagwi mungsa kwrwi kha o hao. Gonotontro hao chini sason hwnmani chwngno, chwng nijini bichar porjonto manliya, o jaga chwng kwlai thangkha. Se nango, o thansa khlaiwi se chwng Greater Tipraland tubuna nango. Aboni bagwino chini bubagra Greater Tipraland tubui phainai, chini Tiprasa rokno thansa wngdi, thansa wngdi. Nwng thansa wngkha hwnkhe se wngnai, thansa wngmaya hwnkhe wngya. Tabuk chwng thansa wngna nango. Tabuk colour borno kwrwi, borno kwrwi kha phano nai nai Tiprasa nogo thangkha na ble. Abo kunu sampradayik kok ya, abo kubui kok. Ekmatro chini upai tabuk bubagrano logi rwui Greater Tipraland twi phainai, Tiprasarok shanti tongna hinkhe nijini sasono mat khlaina nangnai. Chini no mukhyamantri mangna nangnai, chini no IPS officer wngna nangnai, chini no police prashason wngna nangnai, chini no jail montri wngna nangnai, hai hinkhe se Tiprasarok mukto manai, esara tai mukto maliya. O dabi no khlainai je Samol Shukla Boidya Das no dakti dakti bono phasi order rwui bono phasi o juli rinani khlai tung. Abo se ang lukurokno, prasasonno ang dabi khlainai, tai lukurok thansa wngnani bagwi ang koboknai. Haidi, o jorao chwng thansa se wngna nango, oroi poroi wngnani jora ya, nwng ya, ang ya hinwi hinnani jora ya, chwng kha baksa, khuk baksa se wnglaina nango. Abo se ang tini kok kwchana muchung, hambai.